Votre combat est celui du peuple. Et nous, nous sommes le peuple. Donc, on a le même combat que ces deux camarades qui sont en prison. Awa, hama nde namna ramwambiani. Ngadjo ndo mwonesani amba tu restes là-bas là. Amba pvi, kawo wazee tsawanu waliso hudja, wando wazee. Shele mwonendro. Voilà. Ono mzee wahatru kaunga mnyuwa mwonandro. Voilà. Wando mwonesani wazee, kawo wando wazee swafi wa La Réunion pvanu. Shele, ngamwono tsawawo, o wazee wa, o wazee, tsena wawo tsika hindrini, wawo tsi nda yula wa, ya Azali. Sha o wazee ka waloza, waloza, nana wadru, nana pia, wandru ri wono wanu. Sha wantsi nda wala wa, umaruma wa Azali. Voilà. Ama kaye rendez-nous nos libertés. Mwana wa yo watukufu. Ama kaye pvanu ndiso hudja. Yapvo ngarimwonesao ni tsena upande undrwa djina hula. Pour avertir les autorités qu'on va manifester. Et il n'y a aucun droit, quoi, d'interdire les manifestations. Mais comme c'est pas le cas. Mwana, assalamu alaikum. Pas du tout le cas. Il faut Ngasi en direct, Opinion Libre. Tonton, ngasi en direct Opinion Libre Comores. Oui. E manif ya leo, bozono je. E manif ya leo, si wandru wa La Réunion, no wandru wahe Océan Indien kamili, ze mouvement zontsi pia, wadja pvanu leo inu, wadje warisaidie bwana inu, bwana ikao Azali Assoumani, harisamiza, harisa fungo. Mwenyezi Mungu adjalie wana wahatru, wahe mabedja, wasana, washindi, waréveiller wanduzatru walo Komori. Sha ndo ukaya Azali Assoumani hadja hantsiza ukaya, ya Azali yo ndo ukaya yafume, yauwe, kwatsina hata mba ndrongo tsoka yontsi. Yapvo ngasi pvanu, ngarionao polisi ngwarisécuriseo, yo tsi nde namna idjiriyo Komori, ngarionao wandru pia ngwadjao ili wa manifester. Donc, sisi, ngarambiao wanduzatru walo Komori ukaya ula mwando djana naricontinuer, naricontinuer, tsena naricontinuer, ho midjini, haina mdji, rangu djana, hundra leo, hundra maudu, hata mpaka Azali Assoumani hendzahe kamgwa pvendze. Insha Allah. Izo ndizo radjomba, wananyasi wale Komori, watsike nafasi ya udoziya ze ntsihu. Ngasi harumwa printemps Comores, ne printemps Comores, yo ngandzao hena usiku, hena usiku, hena usiku, ye midji, watsohima mabangoni hao. Pvwa yaka leo inu Azali Assoumani nge tayari ya hangamiza wandru, nge tayari ya huwa mndru, ili mndru atsisihe harumwa mdji wa Moroni. Yapvo zo ridjo wapara, wananyasi walo Komori, ndo sana ukaya watsike trêve. Rangu djana, leo, maudu, omidjini yontsi pia, insha Allahu Taala, mcontinuer combat, mcontinuer monese ukaya entsi yahatru kapvatsi misomo, mcontinuer monese ukaya entsi yahatru kapvatsi lapitali, mcontinuer monese ukaya entsi yahatru kapvatsi dima, mcontinuer monese ukaya wanadamu pia ngwatsongo fungwa waulwaye. Izo ndizo radjo omba, hanyu ntsi pia, wa Komori, muhime, ba kapvatsi mndru djo lo pvondze djari wanilie, kapvatsi mndru djo djari tole nkodo, eka tsi nda si wasi wasi. Naridjamini, bo wa Komori, tsena naridjamini, bo wa Komori, bo wandru ndasi, sha tsi ndo wandru ikao, wadjo kantsi, wadjo hamba djau na djau na djau na djau. Sontsi, naridjamini, ba, embwana inu, ndasi wa Komori, ndo djo shinda riwane nini. Naam, apvo ngarendo no tsena washilizi, wangalizi wa Opinion Libre de Comores, ngaruzisao tsena baadhwi za wandru, kao mtsilawe harumwa ye mdo, djo ze vavao. Apvasa ngasina, Voilà, oui. Ngasina washababi tso ikao, wandru wekao wa Inu ntsi konswili ya Komori, inu chambre de commerce ya Azali, ne ze affaires za ene famille hahe, ça jamais tsi konswili. Jamais. Halafu ngaribayao. Mndru akafanya konswili. Bayao leo. Loma Komori hunu. Ratsupara, rambiwa, ratsupara audition officiellement. Omndru lo yapvo pour expédier les affaires commerciales. Oui, na yo nyumba hahe, yo nyumba yahe. Voilà, les affaires commerciales za Naam, ngasina mashababi, kayo shababi rimwona woyi. Wandru watunge daula haki hunu handani heze komba. Donc, ngena maoneo yapvo yadjareleze bo mwanama. Bismillah. Salamu alaikum, wa Komori kondo mridungao. Sisi usiku wa leo, si wandru na shou la Réunion. Ritwa mora hani, hezo ndrongoo zinu djiro masiwani. Izo randzo ronese, leo ngaribao ye consul. Ya entreprise ya bula ni Didi, ya no, le shindo la hahi, ngariba yao leo. Na eke mraru, haibuwa. Si wahandju menga rudjwenda la Martinique, sha karunofanya mando wa kapari. Parce que wamba le daho la hatru si wa Komori, apvo ngasina droit, risikubali polisi rifanya ndrongoo zontsi ndizo. Polisi ngiyo pvala, yo besha wadja, sha si ngarudjo remettre. Eka ngwandzo warirenge, ngwadjo urirenga. Ukabala ngaritsi harumwa masiwa. Yo rukunda aliswa mela shingo. Sha karunofanya na kari. Ngene ngarudjiza ukaya. Wandru wapveha, Didi ya mwenye mba inu wa djambe inu consul. Kamdja paro ishiya acte de naissance égalisé wao ha 70 euros. Iyo kedja ya Sha, iyo ndo mshahara hahe, mana pvanu nyumba inu ya hahe, yani, inu tsi ya ho Komori, sha inu ya hahe. Entreprise unu yoka égalisation ya acte de naissance 70 euros. Ba ile unga rutone soka karidja kubali. Eze acte de naissance ya 1 euro Komori. Nyi mnike mndru una dori nyake hama si makuyo. Nyi zaba ni message nkura kwanza ripase. Kanga tayari ribaye nyumba yinu kono mishti. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarendo na uzisa tsena. Ewa. Bomba. Manif ya leo pvanu dje ureleze mbapvi wo mtukufu ko wo mrudilianiyo. Manif ya usiku wa leo unu wanaweza wamba, pvapvine mwananya. Sha almuhimu, ngaridjonesao, si wa Komori. Lo harumwa le siwa la La Réunion. Ka ngaridjunganyao, ne mawatwani, wakozao, ne hawambi remo yentsi. Le mawatwani walo Farantsa, kawe lo lokola hatru, le mawatwani walo Mayotte, le mawatwani walo harumwa ulemengu kamili, keridjeri wasilo walo ndani, wa unole djasho la homro. Na si wana hatru mabedja. Le mabedja la pvondze. Ro ushababi wahe masiwa wadjoneso kaontsi ya umabedja. Ngariwashukuriyao. Ngariwashukuriyao. Mara raru ngariwashukuriyao. Wonesao utukufu lo harumwa yentsi. Wana hatru kwadja kahenda wende wause sirikali, waheze sirikali. Wotsi ndo muhimu wahao. Swabahu na Shamwini no wananyao kwadja kahwenda, wende wause sirikali, waheze sirikali, ba masiwa. Tsena na mwishendo nono. Ra Mayotte, ra Anjouan, ra Mohéli, ra Grande Comore. Kawana wao kwadja baliya bunduki, kwadja baliya masoha, kwadja baliya zononde. Wadje wause sirikali, waheze sirikali. Sha wana wao, wakahudja, waoneso wananyao, wakosanyihe no wananyao, wo utukufu wahe zimbi ilo harumwa yentsi, wafanye mwendo wa upole, wahonesa ze zidjiriyo masiwani, ze zidjiriyo harumwa ze dola piya za ulemengu. Wo ndo muhimu waho wana wao. Yo wana wao, baadhwi wadjarengwa, watolwa harumwa majumba madu. Ngarihwambiao, Colonel Azali, karizamba juzi uka haina udjo urenda zo zabani mwaho. Eka urende ndjema, haya, mwanadamu ye udjo handa nayi hesando. Eka hurende mbi, yapvo uono ukaya zo ndo zabani mwaho, ngotswanda wira ngo, rangu 2016, hata yezi djeyisi, hata 2021, le 26. Sapvo rangu le 26. Sapvo rangu le 26. Kapvatsi yezi tsena. Inge haizo, wana hatru, no wadjuhu wahatru, wafungwa djana usiku yahe maandamano yala yakafanyishiha Ngazidja. Eka mi ngamina mdru wangu, direct apvo nde kinu wafungwa. Eka mfu bo watoto, mfu shahidi. Eka mfu bo watoto, yapvo muliliwa harumwa she jihadi. Sa shinu jihadi. Shinu jihadi ndisho riwanao, si wandru ritsahao, ye Komoro pvanu yasiha, ihepvo dju. Sha ngamina wasiya nunikao, Colonel Azali. Wasiya uwo, ngamuniko kinanya. Kwishiya izo Yusufa Mohamed Belou yahamba, o wakati yakafanya passation, hamba katsina mbi yarenda, sha ze mbi yarenda piya wende wamwamba arende. Ze mbi yarenda piya Belou yafanyiya o wa Komoro, minhu ndizo yahamba, Zakahenda zadjireba pvale, hamba uka ze mbi zila piya weso mwamba harende harende. Yapvo ndapvo yaka oharumwa e passation, ngodjo eka wakati adjo henda oharumwa ze baro za mahakama, eka rihundru daula ya haki, rihundru mahakama ya kweli. Yapvo izo Belu hamba, owananya piya warenga oharumwa ze daula izo, rawawo wawarenga juzi, rawawo wawarenga djana, rawawo wawarenga leo. Haina mdzima yoso djorenga le kosa ilo ya urihelo. Marahaba mendji bo baba. Marahaba mendji kawo pvala pvangapvo. Wana waririwa usiya tsena mbapvi za suala, ba wandru wasa waelewa. Bari ndo tsena mwisani mana pvandru ambo kaya pvanu. Salam alaikum. Salam alaikum. Oui, bonjour. Alors, on vous voit aujourd'hui ici, devant le consul de Comores. Oui. Alors, pourquoi vous êtes là, s'il vous plaît ? On est là pour apporter notre soutien, parce que la lutte qu'on vit aujourd'hui, c'est une lutte anticoloniale en fait. Vous êtes directement confrontés à la France-Afrique, et nous, on a une pression coloniale. Ça se voit à travers de nos élus, comme ce qui se passe au niveau des dirigeants en Afrique ou aux Comores. Et si on est là, c'est qu'on veut montrer que les Réunionnaises et les Réunionnais lambda sont au courant de ce qui se passe et veulent soutenir, ben, nos frères en fait, hein, comoriens, mahorais, africains. Merci beaucoup, madame. Merci. C'est la même chose. C'est la même chose, ok. C'est la même chose. Yapvo ngaridjo ndo mweneseni tsena, wandru wekao, mtsilawe watukufu kwezi. Andora usiwa masuala, sha pvanu ngiyo fasi ya hele djuwa. Naam. Voilà, eba mtso mmoja wa hale. Attendez. Yewe ngasina ikao mze wahatru, rimwame wanu ka wandru wazee wa ikao watunga idaula haki inu hunu, wandru wandisa handani, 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 ama baishe kamdjado waona na dina ditsanu sha pvanu, wazee wahatru wanu mtso waona nadi, wanu si waye hantsi, eka ngapvo ndrongoo ikao urgent, ndapvo ko sirwa, ondo pvanu ko watowa, anisha sisi, ikao ndo wa mashababi, si wana ze mbwana, sha eka ze ndrongoo zidja ndziro, apvo si utsaha wa baba hatru, wa mtukufu, ngawe na zo rambia kwezi. Mimi haswa tani harumwa ze mbwana zinu, tsikandza ndrongoo ze wananyasi wa Ndzuwani, haukaya mtsuelewa hata hata, namna wadjibadiya harumwa ze mbwana zinu, ikao haini sa Azali yenda iho, wodhona mada, la zifafa za mwanendo dahoni. Ono, watsitsoka ntsi wadama wandzo tournante, ba kena udjidja djau. Kandzo wadjuhe watsanganyihe nasi, harumwa ze mbwana zinu, pvanu tsi paka wende Moroni, sha iho walio natsonesa, parce que si karitsi Moroni, karitsi ho masiwani, sha iho ndro rilio natsohonesa. Donc, tu handzo nifanye appel, wananyasi wa Ndzuwani, tsoka ntsi wadama wandzo tournante, yo kena udjidja. Wadjuhe wahima, harumwa midji yahawo, harumwa midji yezi yahawo, mahala walio, washemeze, wambo kazi ngaliko zao, na, sila ngaliko zao. Ule message nakandza boshe, wananyasi wa Ndzuwani. Voilà. Naam, assalamu alaikum. Nga en direct pvanu na Opinion Libre Comores. Donc, kandza rimusani masuala pvanu bo mama kawo, mdzadze hatru woyi, woyi mdzadze hatru woyi kawo. Shana mfanye, yambie djo rirenga, renda Ngazidja. Hele ritabiha urenda Maore kandja izi. Naam, mwanamshe hatru. Siku ya leo ngawo pvanu, pvanu, kaudja pvanu, ha namna ndrongo ndrongo. Zantsongezana dja pvanu leo, tsi ndrongo zindji. Dja pvanu wokaya, ngasina no mahatru, na wananyasi wanawashe, wende wasamiziwa Komori, watsanganywa no walo Komori, dja pvanu ridai libération yaho wananyasi wenda watulwa prison Komori, itsaha waliberewa. Naam. Ewa, ngaridjo henda rimonesani baba, rimwambe yanu kaya, harimwa 10h30, 11h, ndapvo ikao heure ya hunu La Réunion, ndapvo ridjo handisa swafi ye mahafali. Voilà. Donc, à la suite de ça, monsieur Azali a Nous demandons que l'état de droit, ce qu'on appelle daula ya haki. C'est tout ce que nous demandons. Et qu'Azali s'en aille. Le peuple en a marre. Il a organisé des votes présidentiels. Kawo ngamonao ye mazimekisa wani mapolisi awo wadja, wawo kwatsudja kawo wadja waritehilani sha ndo tsoka warivirilie. Waka hunu Farantsa, hunu Farantsa, mdjoka Farantsa, E liberté yo kaya, wanu watsa ngwariviriliyao. Kapvatsi mana sisi kautsaha amani pvanu, karidjaka udja rambe ngarimenyo zindru, no, mapolisi tsawo ngamonao, watukufu waka pvanu wendji, wadja warangalie ça va, wariwambia ka ça va. Voilà. Apvo ngaritsi kwenda mwonesani tsena. 70. 70 euros. Ndo mwana hatru, welewa, ze twabia za eze 70 euros, yaka iyo mali, yaka waniko no warirwe hitswa. Wana hatru, rawazala hunu, waono kaze ndrongo ngizo mbi, izo kazisudungana. Idja pvudja pva koti, harenge ntsi, haikolonize, welewa. Ni kautsushinda mwangalia wana wa Mali, wana majeshi wa Mali, wa unguvu, mwaona ze twabia, wana wa Mali wafanya, mwafanya pvanu. Ha? Sha mtsokubali, idja pvudja pva koti ya mtorozeni, ha? Ya mrengeni otaji. Welewa, haswa 70 euros. Assalamu alaikum, mtukufu. Waikao, we mbaba hatru wanu ndo wandru wa baba wa pvanu ikao, waloza wadjuhu, waloza wananashe, pia anti, ikao, omharumo ntsi ndaula wa Azali yeshelee. Voilà, ile yatsukazwa sini ya dju. Bo mtukufu mze wa hatru, ye udjo ambadje, ye suala la lelo inu, ikao ngasi usoni mwa ye consul ya Komori, mtukufu. Fikira haho. Nezidjiri Komori. Assalamu alaikum. Suala linu lidja djema halisi. Ukaya wa Komori watabiho haku, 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 haku. Halafu wana wa la Farantsa, wamba ngondo Komori, wende hodjwa no, wadau no wananya walo iho ili watabihao. Halafu wende wafanya maandamano, wadisofungwa, wadja bala zombo, wala kwadja bala mbando ngo kaya ngondo wafanye mapinduzi, sha nde waonese wananya uka ngwao pvadzima ndo wao. Ze biashara ngu zisihe. Sha pvanu etabu yapvira pvanu, eraisi woyi. Eka djisiasa. Aka wali sudungu siasa rangu hale. Usoni mwa Mwadi Muumini, na usoni mwa Taki Abdul Karim. Sirikali, wo uheya wandru wa sirikali, waheya wandru wa siasa. Wahe raisi woye kana wandru wa siasa, ahana wandru wa sirikali bahi. Halafu alo akaudjubisiwa ne ngama. Akahadjubisiwa ndo kwa mndru yasoma, sha ngama kadjasoma kasiswa ngamani, ala wandru wahahe. Enge tumomba Mungu, yaone, yasheleze aya, yadja pvaha ya démissionner kapvanu lelo, ifanya shama, e Komori. Ngazidja warenge handani, Ndzuwani warenge tsena, Mwali warenge, shinu shama sha mtsango. Ridja tsena, Ngazidja wadja warenge, Ndzuwani kandza warenge haharaya. Hadhulu, wandza hadhulu mwe Ndzuwani. Ono, apvo enge apvo yo tsi haki, izo yafanyao. Enge kafikiri, eshele pva djuzi ndrongo ndo mwiso, sha tsi ndo mwando, tsi ndo mwando, ekafikiri ohangwa ni iho. Eshele djo ndo mraba ndo mtamdoni na mowo, wadila ndo mtamdoni. Yewe, ela hadja ngalitswawo. Assalamu alaikum. Voilà, bahi mka wazee watru wanu, wekao, rimwambia nuka, wanu nyika mdo wana nadi. Sha wanu, siwe hantsi réserve, sha si watoto, waripuse si watoto randzi rende nkodoni. Bahi karishindwa, wazee wanu wohima, wadjo wohima, warimilia. Donc, nde mana wekao, ngamwona ulelo, ngamdjo wona pia wazee wao kao, wao harumwa daula haki kao, voilà. Izo marahaba mendji watukufu. Naam. Ngasidjoka pvadzima na Mwanasha Ali Mohamed. Mtukufu, djokaya. Wasa warongoa. Mtukufu. Ridjokaya wewe Ali Mohamed, ikao nde vice-président wahe daula haki ya hunu. Ikao hula harumwa ye ntsi ya Mwali, ya Mwali. Donc, ridjokaya uparo fanya hazi mbapvi tsena harumwa ye consulat. Donc, namna dje lelo za baridi utso yapvo. Randzi muda ula watukufu, nani, hau fupvi. Ewa, hau fupvi. Ngamdjibu rabu zimana tsi sifanya. Kweli sifanya hazi harumwa lidaho linu. Ridja ritolwa pvanu rende harumwa ze assises, pvale Azali hakunda ufanya hazi za ndrabo zahe zile. Rabu siku randa hule randa fanya ze assises, tsika sur place, tsinongo za Azali kazandjipviya, tsono amba ile mshenzi. Na zinongo zahe, pvapvo rabu alio mshenzi, nongo zahe tsoka za shenzi, pvapvo amtsila wayi ya pere, rabu pvapvo amtsapara udja uno. Djatsi mwambia consul amba pvapvo mtsifanya hazi na wayi tsena, pvapvo amtsila harumwa lidaho linu. Izo zisa. Ngamdjo directement, za hauka mba za Azali, tsi wambia mba mtsina udja ndrongoo za ki Azali, mana Azali mndru wa pewu, yo tsi singia. Rimwambia haraya, pvanu apvasa ngamdjo nimwambia ndezo zo zimdjeleao. Nimwambia Azali, amba Azali halaka utrawe harumwa shirisho. Mana shirisho, sho tsi shiri sha ustahiki, ngodjo amba ushihidi, na pvanu rasika, pvanu risika. Na uhambia imabedja. Ngomuona amba wasi, rabu hali hata mpaka lapvasa, ngeri husuteneuni, mana wasi daula ya haki, ngeri pvumoja na wanyu, na umwambia Azali na sirikali yahe, na umwambia mwana Mradabi, mana pvanu mwana Mradabi, Fakiri Mradabi, no tsi mndru aonao haya. Hauka, zi Azali no ngwamrenda pia baho, na wao ndo mnyamara, wamtsobo Arabi. Pvapvo wami ngamuhambio leo, amba mru dunia. Wamwali warongoa amba shonga hudungu, pvapvo wapara pvapvo, kusina pvawenda tsena, pvapvo urudia pvapvo, sha hode, sha madji, na uhambiani, na upveshelea marahaba, imabedja, na uhambia, amba na imwananyatru wakangwa pvo Shamu, pvo Farahani, Farahani yo mwananyatru wa Shimwali, Djaheli Shamu Ali yo mwananyatru wa Shikomori wadja wa Shingazidja Ikoni, pvapvo wami, en tant que mndru wa Shimwali, ngamdjo ndjendjeni uhambia Azali, nana Faki amba ufanye mashwara, utowe wandru watru wao pvapvo, na upveshelea marahaba wananyatru wa Mwali, mwalawa mwa déplacer, mana tsidjua hau kamnambia, mwa déplacer rabu Mwali hata mwadja harumwa maandamano, pvo djana. Ngamzio pvapvo rabuzi hata zindrongoo zidjo dongo endelea. Ewa, apvo watukufu mwangalia harumwa Opinion Libre Comores. Kawo ngaronao, ngamonao ye banderole ila ngapvo nke la CIMADE. Kawo ngaridjo zisa ifasiri ye la CIMADE. Kawo wandru wanu, e hazi yao ndo wandru wasaidiao, wandru watabihao, ani yo hama droits de l'homme. Donc ngaridjo zisa, halafu wadjao ndo kaye ngwarangariao, ikao si wa Komori, mana ma solidaire, mana unu La Réunion, La Réunion ma solidaire, wandru tsotsanganyiha pia, kapvana muda. Donc ngaridjo sana rusise mndru pvanu, en attendant. Oui, oui, bonjour madame, on est en direct au Opinion Libre Comores. Donc aujourd'hui, je vois la CIMADE là. Est-ce que, oui, est-ce que vous pouvez nous expliquer CIMADE, c'est quoi vraiment ? Parce qu'exactement, il veut savoir, voilà. La CIMADE, c'est une association nationale qui défend le droit des personnes étrangères sur le territoire français. Et nous, on est le groupe local de La Réunion, les régionales de Réunion-Mayotte. Et nous appuyons le mouvement Mabedja, parce que, bien entendu, nous défendons le droit aussi des personnes comoriennes aux Comores, des droits fondamentaux et de la liberté de chacun. Donc on est là aujourd'hui pour appuyer le mouvement et demander la libération de nos amis. Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup. Voilà. Présidente à la Ligue des droits de l'homme. Voilà, ah, voilà. Il y a la Ligue des droits de l'homme ici, madame. Vous êtes là. Monsieur Jacques, là, qui s'occupe de... Monsieur Jacques. Non, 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 c'est toi qui t'occupes des étrangers. Voilà, monsieur Jacques, on est en direct de Opinion Libre Comores. Donc, on voulait savoir, vous êtes le responsable des droits de l'homme. Donc, est-ce que vous pouvez nous expliquer comment vous êtes là, vous arrivez là, ce qui signifie votre présence ici ? Mais nous, ce qui nous intéresse, de par la situation directe aux Comores, c'est la défense de la démocratie. Donc, comme on a des antennes avec la Fédération internationale des droits de l'homme, qui intervient dans les pays étrangers, on soutient toutes les manifestations qui sont en faveur de la défense des droits de l'homme, surtout dans les pays de la zone océan Indien, où on sait tous qu'il y a des conséquences quand il se passe quelque chose d'antidémocratique dans un des pays de la zone. Ça a des conséquences sur les citoyens, ça a des conséquences sur la gestion interne des territoires, et donc ça a des conséquences sur les relations internationales. Donc nous, on soutient le mouvement qui défend la démocratie aux Comores. Merci beaucoup, monsieur. Merci, merci. Merci. Alors, apvo ngaridjo mara monise tsena mahala. Azali, le dictateur actuel des Comores, de cesser ses manœuvres, hein, qui ne fait qu'enfoncer notre pays au lieu de le mettre en émergence comme il a toujours annoncé tout ça. C'est pas une émergence, c'est une dictature. immersion. Le pays est immergé depuis qu'il est là. Ça va faire bientôt 6 ans. Donc, aujourd'hui, on se réunit devant le consulat des Comores à Saint-Denis de La Réunion pour dénoncer, pour montrer au peuple, au monde entier que ce qui se passe aux Comores, c'est pas supportable. Il faut qu'on fasse quelque chose, il faut qu'on fasse cesser ces manœuvres qui commencent déjà à faire beaucoup de mal à ce pays et surtout à la région indiano-océanique, puisque les gens qui fuient les Comores, l'immigration, ça continue, c'est bien accentué plus qu'avant. Alors, c'est Nazaha, M apostrophe N A Z A H. Apvo ngarendo wona tsena na mtukufu. Maslaha yahe ntsi. Vingiyo sheri. Zishayambwa mawazima ya mitsano yotsi haki. Apvo pvamiya wandru watsano. Zila mwana mitsano. Kina mro yali mnaba wa mdzima. Tsi haki ni yali yontsi pia. Kili watsole ketsuone. Alizora kadra mbetse na dokanga wandru wambao kaya. Kairiya, kairiye. Ye vingiyo sheri, vane vingiyo sheri, ye kanisa juzi. Sha vanu Azali, hayansi, wa raisi, ha maha mitsanu, reka hafanya, reka kadjafanya, rifanya condition sina ya maha mitsanu. Kairiya sunduhe, vadimone ya simduwani. Ritsimenye udzima wahe masiwa. Vapvani masiwa, vanu kavasi ndrongoo ndziro ifa zao, ha mantsi ya wanyisi ya hazisiwa. Ese aghalabu wone tsamba minga modondo, basi wohe haki haku narikera dhikuli ayuha raisi. Kala dhikwezi, urentse place ya Ndzuwani, vapvani mana Wandzuwani watsorongowa, wanu suka kwa, kapvatsi mndru yatsi yandze shahari. Ndzuwani ko hali yatsi yandze shahari. Kapvatsi mndru yatsi yandze ripoti lahari. Sha ngwasi urera ze roho zahao. Wala nyondo mdhulumu yo. Wangu Ndzuwani kwatsufanya ndrongoo no. Wanu ngwasi ngohura, watsi djukulwa wafu. Sha kala dhikweli raisi. Kala dhikweli raisi, wavotiwa 2016 à 2021. Hakwe sharia sha 2018. Wakomori kwadja shivoti. Ze voti za 2019. Wakomori kwadja voti. Eke sha pvala rikambia emana raka ustahamili. Hata rikafika 2021 ngwadjo enda za le 26 mai. Kala ripvatsina tabu. Uretse place ya mwananyasi Ndzuwani. Kala ripvatsina tabu, ubuliya Ahmad Abdallah Sambi. Aura mbi izo yarenda. Baba neka mndru hapatsiwa mndru, hapatsiwa ndjema mndru katsiwa ndjema. Pvanu mndru usale ka mndru hapatsiwa ndjema mndru alipvi ndjema. Baba tsina Ahmad Abdallah Sambi kutoka raisi leo. Pvatsina Sambi kutoka raisi mwananyasi, karadhi, we mtukufu, mndru wa daraja, we mze masiwa, bawo harimwa amani yahe masiwa, washemezo amani. Basi amani yahe masiwa, haya uredjeze, uya Ndzuwani, yahe mwana Ndzuwani, yendese masiwa, rike usalama. Wassalamu alaikum. Watukufu wa harimwa ye Opinion Libre Comores, ikao ngapvo pvahanu za nyi kamdja paro niona. Donc, mi nde correspondant wahe Opinion Libre Comores hunu La Réunion, donc, ngamdjipvenuo pvanu, mnione, eshe leo siku ndo djina watukufu. Voilà. Mi nde Farwa Ikram, ikao nde correspondant wa Opinion Libre Comores. Shangaye. Maishe, kweli iho nga Farantsa nganyi alfajiri iho. Ama inu Opinion Libre Comores. Wanu kwana, nyu libre, ketsina lera, reka masihu, reka mtsana, haina wakati pvadjoka événement, ngaridjo munishiyani, ika Mngu apvendza harumwa shisiwa sha La Réunion. Donc, mi nde Ikram apvo hanga monao, voilà. Apvo apvaha ngarendo na uzisa, tsi hali apvo ngaridjo andise mahafali. Sha ngarilindao, mndru wekao, harumwa dans 30 minutes. Ngaridjo andise mahafali watukufu. Voilà. Manga mdjoka ngapvo problème. Hunu le djuwa ngilo kali kabisa. Le djuwa ngaliremao. Na pvanu ngasi ikao, e nyumba yahe yangu hari nde consulat. Pvanu e nyumba yinu. Ikao ngamdjo monesani mbapvi sha mimi ntsina udjuwa uona. Amoneseni inu jumba, inu nyumba, inu tsi nyumba ya Komori, inu yahe consulat. Halafu inu nde nyumba hahe, tsidjo kanga mwana ono. Inu nyumba hahe, halafu hari Komoro mrendjo kaya, watsuandza walinde nyumba. Donc waka umrenga, ili ya, halafu ngutso djilipva yapvo, extrait de naissance 70 euros. Ko légaliser, ngamdjo kaya, apvo ndo mshahara hahe mtukufu. Ewa. Tsilawa harimwa Opinion Libre Comores, ngami en direct. Wonese wo umoja wa Ulaya kibadili. Inge ngarishtakiao. Ngarizambao. Ngamwishiya izo Suka Mohamed Belou yazamba djana. Oya kuri, oya kapa, oya kapa. Yusufa Mohamed, Zingara pvanu nangalia yapvo. No, tso, angalia kango ni unondo. Zingara, zingara. Kango munondo. Ewa, ni unondo. Igere sambi watu. Eba nsambi ya mrende ndrongo indi. Sikila mbabi. Voilà, c'est bon. Eba nsambi ya mrende ndrongo indi. Sisi pia pvanu hafanya. Bwazali. Bwazali. Inu dunia Bwazali. Fransi. Azali. Ewe. Ewe Azali. Sawa. Sawa Bwazali apvaha. Wanu wandiso djuha. Azali pvanu sambi ya rende. Pvanu salami wa rende. Ewa mprofela ndrongo indi. Ewa wananyasi wanu waka wafunga tusi. Wanu mhara, ye pvanu. Mndru amba ngondo wawane na jeshi, aina wa, udola useso ngo zaho, ne maraya, yo tsi ndjema, na mfanye, ama nde ma Europe, ama nde wa Farantsa, wana wa Farantsa, eka ngwandzo wala useso ngo zaho, hau ye majeshi hawo, eka ngwandzo wala uze, wofanya, wowe hantsi dictature harumwa ya Afrika, nde mana pvoko harumwa ya Afrika yahatru, ye dictature, ndiyo ankeno paro lawa, mana pvo kailawa, apvo wa Farantsa, kwana paro djuwa urenge majeshi, ne zombo wala uzize, donc watsi wala uziza. Halafu Bwazali, tsikiri wadalo ni Farantsa. Ongwandzo pvahe bayi iho, wadjambe ngwatrio amani, naho, ongwatsi kwandza wala uze majeshi. Kala djoka Mfarantsa, djoka kapveha mathalani Iraki, Mali, mahala ni pia. Apveha majeshi 10. Sheka watsanu wadja, apvo ngona mashujaa. Eka hapveha ze misili. Awo djokaya mwaha unu misili ipviri, yani, ipvembe ya kilomètre 10. Donc, yapvo djokaya, kangwandzo kilomètre 100, wadjo ingi. Donc, kalazi kwa, kangwandzo, bo, yo, no, Yusufa Jihad. Kangwandzo ula uze, ema majeshi haho, na mwende Palestine. Mwende mwarumie ze bunduki ho. Ni majeshi ka kweli, sha mtsidja mrumile maraya. Sha, c'est pas comme ça, Azali. Sisi mara ya wanadjuhu, wadjuhu, wadjuhu. Wo majeshi wa Komori, wadjuhu. Donc, iyo nde mtsokanze nande bo Colonel Azali, na wene clan haho, kayiri, ka kweli, bo wandzo kweli ula uze zombo, enda Palestine. Au enda harumwa ntsi Afrika, sha utsikubali wadala ni Mfarantsa. Ba Mfarantsa, ye dictature ini ende ya ihantsi, mtsikiri mwadalwa. Djo wananyasi pvala, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ouais, ouais. Basi, ngambesheleo, mabwana, ngamumbesheleo marahaba. Mana, Apvo ngarendo no monesani. Ngamonao ka hunu La Réunion, wanu ma solidaire. Anu mana Réunion. Anu nu ujimlifu waho watukufu pia ani. Hunu kapvana raciste hunu. Hunu wandru pia sawa. Pas de raciste à La Réunion. On est tous solidaires. Donc vous voyez là, toutes les Réunions sont là. Pia ye dunia kamili, ngo pvanu wo bo watukufu. Ah, mono kaya kapvatsi. Hunu, wandru tsotsanganya pvadzima. Hunu harimwa she isiwa sha La Réunion hunu. Voilà, ngasi hunu harimwa Saint-Denis, La Réunion. Kao devant consul, hunu harimwa mdra wambao Camélia. Voilà, mono watukufu tsawa wao ndiso hudja. Apvo tsi hali apvo ngadjo andisa bo watukufu. Assalamu alaikum. Sami kwe. Mahunu le djuwa langala, langala. Yangala, tsena yangala. Kandza moneseni pvala iberamu ya Komori tsa ile. Donc, ah oui, non, on n'a pas, voilà. Non, on n'a pas. Parce que moi, je suis là pour ça. Ah, voilà. Voilà. Ah, non, non, vous devez, oui, oui. Ngasina watukufu kwezi, ngasi pvadzima na ikao wende, Ligue des droits de l'homme, ne liberté d'expression. Madame, vous êtes là aujourd'hui. Votre présence là, c'est pourquoi, s'il vous plaît, que vous venez ici pour soutenir les Comores ? On va représenter la Ligue des droits de l'homme qui est présente aux Comores. C'est pour la défense des droits. Mon collègue vous a parlé du droit des étrangers, ici et ailleurs. Mais moi, pardon, moi je suis ici pour la liberté d'expression. Moi je suis pour une presse libre qui soit le reflet d'une démocratie, qui soit le reflet de ce que les gens pensent et surtout que les événements ne soient pas dissimulés et autres. Il est important que la population a droit à une information libre, non contrôlée, parce qu'on connaît les dangers d'une information manipulée. Et c'est ce qui est le drame de nos sociétés. Merci beaucoup, madame. Apva tsi hali apvo ngadjo andisa, watukufu mtsilawe baba. Watukufu ngadjo andisa pvaha. Bona mke. Isipepeza unadhi ukombozi pia. Wasi wa Komori damu ndzima. Wasi wa Komori dini ndzima. Yamasiwa yazaliwa, yamasiwa yareleya, Mola nde alisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dina dunia. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, edaula ibenuha, sisi wazatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba ya upvendza mamasiwa. La prospérité pour notre pays. Merci. Bon, on va commencer par une prise de parole en langue comorienne, hein, pour que les gens qui sont au pays arrivent à bien suivre ça. Parce que, comme on l'a souligné, cette manifestation est suivie un peu partout aux Comores. Donc nous invitons ici monsieur Mzee Bourachia. Monsieur Mzee Bourachia qui va prendre la première parole. Et puis on dit que, dès qu'on va, on veut bien souligner que voilà, les interventions ne doivent pas être longues, 5 minutes au maximum. Komori oye! Oye! Maore! Ndzuwani! Mwali! Ngazidja! Wakomori waenshio harumwa ulemengu kamili, kundiyo na hawasi, na unafasifu wahe masiwa yahatru, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Kwezi wa masiwa, rikosanyiha pvanu, si Wakomori, wahe masiwa yo matsanu. Esa yapvo, ngapvo Mayotte, ngapvo Anjouan, ngapvo Mohéli, ngapvo Grande Comore, ngena diaspora kamili, yapvo ya masiwa matsanu. Rikosanyiha pvanu, ya consulaire, itsihundrao hunu La Réunion. Ridje, ridjitekeleze emaoneo yahatru, yaho ukaya, haina Mkomori. Haina Mkomori. Usikitiho, no pvahanu ye Komori, yasiha, yadjohandza pvabuhe shawiri, ihepvo dju, ngasi pvadzima sinaye. Haina Mkomori, ra mzee, ra mdzadze, ra mwana, ridjihundrao hunu La Réunion, ngasi ho dingoni mwa wana hatru wa mabedja. Le mabedja yaho wanazidjana walawa Farantsa, warantsi ze biens zahao, nando wandruwashe, nando wana, nando wana, nando ze hazi, wadjisacrifié. Waroha hata wadje waswili ho masiwani, ili wendje waonese wo utukifu udjiriyo masiwani, yizo ze daula zontsi pia ziko ufanya rangu rangadji, wana wao ngari wapvesheleo marahaba. Pvamwedja no wananyao waenshio oharumwa ye masiwa ya Komori. Lazima ritekeleze ze shukra izo. Sa wananyao niono ze mbwana no watwani wazifanya, yuzo harumwa le djidji la Ikoni. Riono ze mbwana wazifanya djana oharumwa ye kapitali yahatru. Wana wao wakosanyiha ono wananyao. Riono ze mbwana oshababi waho mdji wa Mbeni wazifanya osiku wa djana baada swalati ljumua. Riono oshababi na wazee wahao, omdjitekelezo no binadamu waufanya oharumwa le djidji la Unkazi rangu lelo ntswarao. Apvo rihundru ukaya ye Mkomori hasasanyiwa, ye Mkomori kadjadjoka handze ke kadjitekeleza, sha ngammonao ye zidjiriyo. Sa wakati lono unu wana mabedja wao, warengwa wayili, warengwa wararu, watriwa shivani. Esa pvarengwa emwana hatru, Shamuyini yala oharumwa entsi ya Bambao, oharumwa le djidji la Ikoni. Pvarengwa les prisonniers politiques yala oharumwa lesiwa la Mwali. Pvarengwa hata ye journaliste wahao, yaka udo dunga ye film harengwa, kwa pvadzima ye nao. Libéré. Nao ye ma journaliste wa kifarantsa, waroha oharumwa yentsi ya Farantsa, wende ho masiwani, hahwenda wafilme ha wakati kao izo kazirendwa, izo kazidjaparo mkiniha oharumwa ulemengu. Journaliste, wo ngeno nafasi fwahahe, haina namna yontsi pia. Ema journaliste wandjao masiwani, pvamwedja ne mwana hatru, mwanamshe wahatru, mdrumshe wahatru, yadungana nao, wenda wahaulwa watwa oharumwa ye avion. Aibu! Aibu! Ye haki bo Komori! Si haki! Ye haki bo Komori! Si haki! Ye haki bo La Réunion! Si haki! Haizo, ikao kosanyiha pvanu. Dje rongowe hadjiku, ni urongoze. Bo Colonel Azali, kauko mwatara wo letswa bahi. Wao kwadjaka hudja wasise sirikali, waheza sirikali. Sha we mwinyi wawe, wakati rilo nuwo unu, towa ema prisonniers politiques, wawafunga kahaki. Wawafunga kambano wasoka wontsi pia. Rangu Sambi, rangu Salami, rangu Mamadu, libéré. Abdallah Abdou Hassan, libéré. Rangu wana wahadja, wadja warenge yao, wawatsanganya nao. Libéré. Ehonde, owana hatru, no wadjuhu wahatru, wafanya manifestation djana, warudi wawauwa, wawarenga watsanganya no wandru wao. Enge hayizo, ngari habilo hadji kuu, o wakati udja bwa Komori. Pvala emali yaka usaho ndziani, ilale mo ndziani, lati uyenga, e raisi yakane mali. Sha zila zitrendwa zi, ngala maesha mayi, ula mwendo mwi, ula mwendo watsukana haki ne mali. Yapvo nde mana, ema Maliens, ema Maliennes, wadjihundra oharumwa e ardhwi, wasawalala. Pvawo ema jeshi, waka oharumwa e mali, watunda, waona ukaya, kabla, rawedjaka ma sécurité wahe mali. Watrende wakaya wandru wahe mali randzi. Watrende wakaya marangi yahe mali, nde wadje wakene armée yahe mali. Wadungana ne peuple malien, walala, hamba, ye raisi uwo, haroha. Ngaritsahao ye Komori ifanye djizo Mali wafanya. Izo mabedja tsi ndo watsaha. Sha mabedja wadjaonesa otukifu wadjiri. Enge ngarandzao, nyi wa Komori mlaye pvondze, mlale dje, mfanye djizo ye Mali yafanya. Nasi ngarihabilo hadji kuu. Leo mwanadamu ahukumiwa izo yarenda. Sha atsi hukumiwa yena mdji wahahe. Atsi hukumiwa yena bavu lahahe. Sha nahukumiwa izo ikao harende. Komori oye! Oye! État de droit oye! Oye! Démocratique oye! Oye! Daula ya haki oye! Oye! Daula ya haki oye! Oye! Daula ya haki, daula ya haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wasidi! Nalawe! Firauna! Nalawe! Wasidi! Nalawe! Asadi! Marahaba, marahaba, Mzee Brashe. Ambari! Merci, merci, Monsieur Brashe. Nalawe! Donc, Nalawe! Bien, donc, Mpaka. Monsieur Brashiha nous parlait de la situation générale aux Comores. Et remercier surtout les Mabedja qui ont eu le courage de venir aux Comores. Ils savaient qu'ils allaient être torturés, qu'ils allaient être emprisonnés, ce qui s'est arrivé. Mais ils sont toujours courageux, ils sont là. Ils ont fait une grande manif à Ikoni, ça a réussi. Hier, ils ont tenté à Moroni. On peut dire que ça a réussi parce qu'on a vu le peuple comorien qui a suivi quand même leur mot d'ordre, qui était venu manifester avec eux. Même si on a tiré sur eux, même si on a lancé des lacrymogènes sur eux. Mais il faut reprendre encore, peut-être aujourd'hui et peut-être demain. Et nous sommes avec eux. Donc nous allons inviter notre enfant, Naïla, qui va nous lire un texte. On va être attentif, quoi. Vous savez que c'est un enfant, donc on va être attentif à ce texte-là. Merci. Bien, je vous donne la... Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes nombreux à œuvrer pour les populations pauvres, sinistrées, confrontées à des guerres ou à des catastrophes, à tenter de répondre à leurs besoins vitaux. Nous agissions dans l'esprit que la justice et la liberté doivent exister pour tous les êtres humains, et ce, sur l'ensemble de la planète. C'est animé par ces valeurs que nous vous appelons à la solidarité en vous invitant à venir manifester. Nombreuses sont les associations qui dénonçant les violations des droits de l'homme partout où elles se produisent dans le monde. Ces manifestations proviennent d'une seule aspiration, la même pour tous, sans exception, celle des libertés fondamentales inhérentes à chacun. dans l'océan Indien, à 2 heures de vol de La Réunion, dans l'archipel des Comores, ses droits sont bafoués. Ces derniers jours, trois jeunes hommes ont été arrêtés illégalement. Ils mènent une lutte non violente pour la justice, la liberté et la dignité. C'est au nom de l'amour qu'ils portent à leur peuple que Farhan Chamou ont sacrifié leur confort en France, laissant leur famille et leur travail. Ils sont venus avec un message, celui de la liberté que mérite le peuple comorien et du droit à la dignité que personne ne peut lui enlever. C'est au nom de cet amour pour son peuple que Maliki, qui les accompagnait dans cet engagement pour la liberté, a également été arrêté et comme eux placé en détention. Aussi, nous invitons tous les peuples du monde épris de liberté à se lever et à porter leur soutien à Farhan Chamou et Maliki. Toute La Réunion doit être à côté du peuple comorien pour l'aider à retrouver sa liberté. Merci à vous tous. Bravo ! Merci Naïla, merci Naïla. Merci Naïla. Courage. Ah. Voilà. Oui, voilà. Donc, vous voyez la Azali, wandru wana, wandru tu. Esilemu ndo urongoa sawa. Ono haya mbapvi. Là, il a lu avec le cœur et nous la remercions. Mama nkapvaka norongoa hata hata. Nous allons inviter ici à venir prendre la parole mademoiselle Ma Atis, s'il vous plaît. Mademoiselle Ma Atis, venez pour prendre la parole, s'il vous plaît. Merci. Bonjour à tous, moi c'est Mathis, je viens du sud de l'île et il est là aujourd'hui pour que nous démontre que le peuple réunionnais afro-descendant, il peut être lié comme des frères et sœurs avec le peuple comorien. Merci. Merci. Voilà. Bonne continuation à toutes, à tous. Et puis, bonne continuation, pleine lumière. C'est ça que je voulais dire. Merci, merci, ça fait chaud au cœur. Merci, Ma Atis. Kosidi, nalawe. Firauna. Est-ce que les Mabédiens sont là ? Ils sont là. Est-ce que les Comoriens sont là ? Oui. Et les Réunionnais sont là ? Oui. Merci. On est là. Merci. Et donc, la parole est maintenant à Elodie de la CIMAD. Elodie de la CIMAD nous a aidé beaucoup à faire les pancartes. Et elle a été toujours avec nous et nous a conseillé. Elodie, s'il vous plaît, là où vous êtes, le micro est à vous. Bien, elle arrive, hein. La CIMAD aide beaucoup de gens étrangers en situation de difficulté pour les papiers administratifs. Et voilà, aujourd'hui, on la trouve aussi là, à côté des Comoriens, pour revendiquer le droit, pour revendiquer la démocratie aux Comores. Elodie, s'il vous plaît, le micro est à vous. Elle vient, elle vient. Il y a quelqu'un qui garde la voiture, vous en faites pas. Elle est cool. Bonjour à tous. Moi, je suis présidente de la CIMAD Océan Indien. Je représente une association de défense des droits des personnes étrangères sur La Réunion et sur Mayotte. Et ça nous tenait vraiment à cœur d'être avec vous et avec le mouvement Mabédja aujourd'hui, parce que si nous défendons les droits en France, qui sont déjà largement fragilisés, et en particulier envers la communauté comorienne à La Réunion, il nous semblait important d'être là aujourd'hui pour soutenir le combat de Mabédja, pour demander la libération de nos amis. Les droits fondamentaux sont bafoués, les droits les plus élémentaires, et ça touche donc à la dignité humaine. Et il était vraiment important que les associations, les acteurs de la société civile soient présents à vos côtés aujourd'hui et appuient ce mouvement de liberté, de démocratie auquel les Comoriens appellent depuis de nombreuses années et pour lesquels ils peuvent être détenus, disparus de manière absolument abominable. Donc on est là avec vous pour lutter contre ce régime dictatorial et on appelle à la démocratie aux Comores. Voilà. Merci. Merci, merci, Elodie. Je traduis un peu en comorien. Elodie, elle nous disait que voilà, akorambia si ma Comoriens, amba na wasi toujours, harumwa si ma Comoriens, pia lo kondze wa ujua. Donc, harumwa droits de l'homme, de wajau, ou défendre démocratie Comore, donc, aja ana wasi pvadzima. Et donc, nous allons passer la parole à monsieur Bachraïl de la RRCDC, Résistance réunionnaise contre la dictature aux Comores. Monsieur Bachraïl, s'il vous plaît. Mpaka! Daula! Mpaka! Ouais, masque. Firauna, nanawe! Mesdames, Messieurs, chers amis de l'océan Indien, chers compatriotes de La Réunion, je m'adresse ici à vous pour le compte des Comoriens de La Réunion et de la coalition comorienne pour nos frères Mabedja et le refus de l'arbitraire. Nous avons, en tant que Comoriens et coalition pour nos frères Mabidja et le refus de l'arbitraire, être présents à prendre part à cette manifestation hautement positive et salutaire. Non pas dans le cadre d'un collectif de Réunionnais, mais bel et bien dans un esprit patriotique par lequel, face au silence, parfois complice, des uns et des autres, il était important qu'un certain nombre de choses soient dites en vue d'orienter un peu mieux la conversation nationale, surtout dans un contexte où le discours politique national a été confisqué par une clique d'hommes et de femmes s'activant depuis des années à faire des Comores le patrimoine privé d'une seule famille de Azali Assoumani. Nous sommes ici en tant que coalition comorienne pour le refus de l'arbitraire, à faire le point sur la situation politique du pays. Soit, mais vous conviendrez avec moi que cette tâche n'est pas aisée, dans la mesure où tout jugement politique se base sur la gestion du patrimoine commun au sein de la cité, et dans la mesure où gérer ses biens détermine le plus souvent l'avenir de toute une nation, comment parler de politique sans parler de la gestion catastrophique que le dictateur Azali Assoumani et sa famille ont fait des Comores ces dernières années ? Comment parler de politique sans parler de ce petit pays ? Pas 1 million d'habitants, chasse gardée par excellence de la France-Afrique depuis De Gaulle et Foccart. Comment parler de politique sans toucher à ce qui fait que les Comores, malgré la force de ces immenses aides financières, demeurent encore aujourd'hui dans un état de sous-développement lamentable Et la population comorienne compte parmi les plus déshéritées de la planète. Je ne reviendrai donc pas longuement sur la litanie habituelle que les Comoriens connaissent et subissent tous depuis que Azali Assoumani a le volant du pays, c'est-à-dire ce qui fait que chez nous, malgré les aides énormes, la précarité se soit généralisée, la pauvreté soit accentuée et la dictature proposée comme seul outil de développement, non pas du pays, mais des villas et des comptes en France, aux États-Unis et ailleurs d'une certaine famille, la famille d'Azali Assoumani. 71% de chômage, une corruption généralisée qui continue à nous classer au 113e rang des pays les plus corrompus au monde. Une incompétence notoire à trouver des solutions simples aux problèmes avant son cinquième anniversaire, des infrastructures routières, hospitalières et scolaires inexistantes. Et enfin, la confiscation des libertés qui ont fait dire aux Nations Unies que les citoyens comoriens sont incapables de changer démocratiquement leurs dirigeants. Mon Dieu, comment a-t-on pu en arriver là ? Ne cherchez pas. La réponse se résume en deux seuls mots. Les Azali doivent partir. Et la solution, me demanderez-vous, je le répète, la solution, chers Comoriens, les Azali doivent partir. Mes chers compatriotes, il faut donc simplifier ce discours et non le compliquer. Soyez sûrs, mes chers compatriotes, que ce n'est pas le prophète Mohammed qui viendra dire qu'Azali doit partir. Ça se fera jamais. Nous sommes tous arrivés à une conclusion. Rien de bon ne pourra se passer dans notre pays si c'est Azali et sa famille qui sont au pouvoir. C'est vrai. Doit partir. Seule solution, il faut buter le cul d'Azali Assoumani pour qu'il s'en aille. Mes chers compatriotes, je ne vais pas vous prendre votre temps, mais ce que je voulais vous dire, ça suffit. Non, non, Azali, ça suffit. Dégage, je vous appelle tous à répéter. Non ! Non ! Non ! Non ! Non ! Non ! Ça suffit ! Ça suffit ! Dégage ! Dégage ! Encore une fois. Non ! Non ! Ça suffit ! Ça suffit ! Azali ! Azali ! Dégage ! Dégage ! Je vous remercie tous. Merci, Mashwaï. Merci, Mashwaï. Merci, merci. Wandru wa Komori mwelewa feti ndrongo ya korogula pvapvo. Azali nalawe ndetsa wandru kasi mtsayi. On va passer la parole à Madame Guesti de l'ONG Dis-moi. Merci. Madame Guesti, s'il vous plaît. Bien, donc, Monsieur Ali, Monsieur Ali, s'il vous plaît, vous nous laissez un peu la parole là. Voilà. Bonjour à tous. Je suis Madame Edouard de l'association Rodriguez, mais aujourd'hui je représente l'association Dis-moi, l'association qui milite pour les défenses de l'être humain, les droits humains, surtout dans l'océan Indien, parce que le président a eu un petit problème sur la route actuellement, mais il va arriver d'une minute à l'autre. Nous voulons dire notre indignation à l'arrestation de tous ceux qui militent pour une vie meilleure pour leur peuple aujourd'hui, surtout dans l'océan Indien, et que de cette façon, ils se retrouvent emprisonnés parce qu'ils ont voulu hausser la voix et dire ce qui ne vont pas dans leur pays. Aujourd'hui, nous demandons la libération immédiate de Shamoun et Faham. Libérez-les. Merci. Donc on demande à Alec de venir prendre le micro. Merci, Madame Guesdi. Pardon ? Bien, mais on m'a dit de dire Alec de Croix-Rosée. Donc, vous venez ici, s'il vous plaît. Et puis là, je vois des gens qui sont enchaînés avec les portraits, les visages de Shamoun, de Fahmi et de Massoud. Donc ça, c'est Farhan et de Massoud. Donc ça, c'est nos frères, quoi, qui sont emprisonnés aux Comores, qui sont actuellement dans les geôles de la dictature. Donc, à l'aide de l'association Croix-Rosée. Merci. Bonjour à toutes. C'est pas la première fois, en fait, que mi viens prendre la parole devant la communauté de nos frères et sœurs comoriens. Parce que depuis ce que nous estimons être la manœuvre ou le coup d'État scélérat depuis bientôt 3 ans, en 2018, à l'appel de nos frères Halimi Douari, il est normal que, autant sur les valeurs qui fait de nous profondément bann Réunionnais, les aspirations que nous porte pour l'India Océanie, des faits que si nous sommes une organisation en lutte et dans le combat, notre place, un samedi matin depuis 3 ans, elle était d'être là dans le Camélia avec eux. Elle était d'être en pensée avec l'ensemble de moun que les opprimés dans les îles de la Lune. Elle était d'être en pensée et en acte avec l'ensemble des combattants de la liberté de l'espace de l'India Océanie. Parce que la Grande Comore, il y a encore énormément de messages à porter à nous, à nous Réunionnais. Nous qui croyons que par les avantages matériels, par les avantages financiers, par une économie coloniale et délétère que l'a été accordée depuis 1946 à La Réunion, nous croyons que nous pouvons faire la leçon du bout du doigt et du haut du nez à l'ensemble de nos bons frères et sœurs de l'espace de l'India Océanie. Et c'est encore les sœurs et les frères comoriens du fond de zot tchol, derrière zot bayon, depuis zot réprimande, qui apprennent à nous, à nous Réunionnais, à nous qui connaissons comment vivre, soi-disant, à nous qui les bien éduqués, qui connaissent causer, qui connaissent comporter à nous. C'est ça qui rappelle à nous en quoi et comment nous les deux mouns sur la terre, bon Dieu là. Alors oui, dans un climat délétère, dans une atmosphère morose, où depuis bientôt un an, l'ensemble des acquis sociaux et des droits pour lesquels deux mouns en France, la bataille depuis plus de 200 ans, quand nous te portons encore le mors et le fer dans la bouche, l'ensemble de ces droits l'a connu un recul incommensurable à coup de lois liberticides, à commencer par les lois contre la sécurité globale, les lois contre le séparatisme, qui veut réguler notre bonne culte et notre modalité d'éducation, qui veut dire à notre maman, notre nénène et notre matante comment il faut élever marmaye dans la case. Comment il faut élève Mahamai dans la madrasa? Comment il faut élève Mahamai dans la chapelle? Comment il faut élève Mahamai dans l'église ou dans une synagogue? Comment il faut élève Mahamai dans le boucan? Et pourtant, et pourtant, sur fond de passe sanitaire, de vaccin ou pas vaccin, de crise Covid, de récession économique, de crise sociale, il fait bientôt 10 ans que l'ensemble des gouvernements occidentaux, ils managent et ils dirigent le peuple par le concept de la crise, par le concept des crises. Une silence et l'autre silence. Toujours pour faire reculer à nous un peu plus. Toujours pour faire garder notre main dans notre poche. Pour faire amailler notre langue. Pour faire rêver à nous à l'envers. Mais depuis bientôt 3 ans, na de moun, dessous zot chéchia, dessous zot bazou, ou dessous zot costume, na rappel azot quel prix et quel coût la liberté n'avait. Quel coût et quel prix n'avait l'émancipation territoriale, non pas seulement d'un peuple, mais de l'ensemble un espace géographique qui appelle l'Indien Océanique. Si mi pense pas, si mi pense pas l'espace Indien Océanique, à l'aune de ce que mon frère et sœur comoriens y vivent, alors moi n'a point le droit, moi n'a point le droit d'appeler à moi un Réunionnais. Moi n'a point le droit d'appeler à moi un Réunionnais si mi souffre pas ce que mon frère et sœur comoriens y vivent. Alors au-delà du pass sanitaire, au-delà du vaccin, de 6 semaines de mobilisation, est-ce que vous n'avez pas vu qu'on avait justement une proximité, une similitude entre la France et la Grande Comore sous son dictature actuelle ? Parce que zot i violent la Constitution de la même façon. Zot i passent des lois anticonstitutionnelles de la même façon. Depuis Azali, en passant par Emmanuel Macron, qui après son coup d'État, l'a reçu Ali pour signer des accords économiques. Parce que zot i connaissent que l'avenir du monde, dans les 5 prochaines années, i joue Ali depuis le nord jusqu'à le Mozambique, en passant par le Kenya, la Grande Comore, Mayotte, et en redescendant sur Maurice, Madagascar et La Réunion. Si nous continuons de considérer la communauté comorienne comme des sous-hommes et des sous-femmes, parce que nous pensons que nous les mieux intégrés, alors nous la trompons à nous, et nous devrons effacer du frontispice de notre figure le nom de Réunionnais. Et dans la construction de cet espace à venir, moi, j'ai un seul regret. Un seul regret que nous confions à zot. La confidentialité sanitaire, pardon. Il fait que chacun a le droit de mettre un vaccin ou pas. Là n'est pas la question. Mais quand 6 semaines de mobilisation pour les libertés, c'est ici que nous n'aurions dû voir 3000 mounes. C'est ici que nous n'aurions dû voir tout notre peuple réunionnais mobilisé, allié en soutien, que nous comprenons tout de suite ou pas. Et comme dans notre pays, on a toujours deux guerres de retard. Nous comprendra dans 10 ans, quand c'est nous fiers et fiers Comoriens qui va faire nous la leçon sur les droits fondamentaux et sur les libertés. La dictature d'Azali est en train de trembler. La dictature d'Azali est en train de trembler parce que l'espace Indien Océanique a envie de réveiller. Et parce que pour être pleinement et profondément réunionnais, nous devons comprendre le malgache, nous devons comprendre le comorien, nous devons comprendre le continent africain dans son ensemble, la Grande Comore, le continent asiatique. Et il empêche pas nous d'avoir une considération. Le fait culturel n'est pas une barrière à l'émancipation politique, mais c'est une suite logique. C'est une suite logique, mais qui passe nécessairement par l'ensemble des combats contre toute forme d'oppression de l'homme sur l'homme. Et ce combat, il est incarné par Mabedja et par l'ensemble des sœurs et frères comoriens, que ce soit les de naissance comoriens, que ce soit les Comoriens par adoption comme moi. Li passe par l'incarnation de ce bon combat. Et moi, n'a qu'un seul souhait, c'est que rapidement, au-delà des soulèvements populaires, d'autres canaux de combat, ils rouvrent à zot, notamment par le recours à la Cour africaine des droits de l'homme, que les frères et sœurs avocats y supportaient. Le fait de plaider à Addis Abeba contre les lois liberticides et contre le bâillonnement qu'Azali fait subir à son peuple, avec la complicité de la France et avec le silence assourdissant des institutions de la COI et de l'Union européenne. Alors oui, mi demande à ce que ces canons de combat i rouvre zote. Et mi demande que notre dette et notre guerre i rouvre zote aussi grand que l'horizon qui dessine devant moi. Pour que nous arrivions à comprendre que la nécessité a lié ce monde et que les leurres que le gouvernement est en train d'aménager, du pass sanitaire au vaccin, au problème de récession économique, mais tout simplement le fait de faire accepter à nous un peu plus la résignation au recul des libertés fondamentales. Les Antilles, La Réunion, c'est comme un écho ou un miroir à ce qui se passe à Mayotte et aux Comores. Pour la simple et bonne raison que les mêmes tenanciers d'hier, les toujours les dirigeants d'aujourd'hui. Et ceux qui dictent à nous la façon dont nous devons vivre, la façon dont nous devons conduire notre destin. Et mi partage avec zot un dernier soutenance, parce que mi wa bon frère en tant que tel. Et celle qui veut émanciper du joug colonial et néocolonial. Parce que, comme dirait Fanon, tant que n'aura point de redistribution des richesses territoriales, nous pouvons estimer que nous l'est encore dans les anciennes colonies, en situation néocoloniale. Et pour finir mon propos, ma réemprunte toujours le psychanalyste, anticolonialiste et frère martiniquais Frantz Fanon. Puissamment, autant mon corps, mon être et mon esprit est un monde qui interroge à lui perpétuellement et qui interroge la réalité. À l'aune de cette, mon bonne sœur et frère comorien, il fait. Victoire à la Grande Comore ! Azali est vraiment une peau noire au masque blanc, comme disait Frantz Fanon. Azali, la peau noire et masque blanc, comme disait Frantz Fanon. Allez. Le drapeau du consulat est descendu parce que le dictateur est indigne de ce drapeau. Bravo ! Et on remet le drapeau à Farhan, à Samoun et à Massoud, qui représentent le peuple comorien et qui mènent un combat pour le droit des peuples comoriens à disposer d'eux-mêmes. On descend le drapeau et on donne ça aux frères. À bas la dictature ! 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 Vive les libertés ! Vive la liberté ! C'est à Farhan et à Samoun, ainsi qu'à Massoud, que l'on remet le drapeau comorien, parce que ce sont ces trois frères-là qui représentent véritablement le peuple et la liberté du peuple comorien. Merci, Maître Ridouane. Merci. Avant de passer la parole à Mzee Mlazae, c'est le dernier intervenant, hein. Donc, je veux remercier. Hein ? Ah, d'accord. Bien. On m'a dit qu'il y a encore quelqu'un qui va parler avant Monsieur Mlazae. Mais avant tout, j'aimerais vraiment faire un grand merci à Alec. Alec, de oser croire. Vraiment, il ose croire, Alec. Croire et oser. Alec de croire et oser. Je demande à tout le monde de faire un gros, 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 gros applaudissement pour Alec. Merci. Merci, Alec. Merci, Alec. Croire et oser. Mais moi, à partir d'aujourd'hui, je suis membre de Croire et Oser. Merci. Donc, wa Komori, mwananyatru wa pvira pvanu Alec, wa Croire et Oser, mndru amini, halafu asubuti, wasika mba samina mba pvale pvatsuwa pvake demokrasi ya Komori lazima nisubutu. Wandru wananyatru mabedja wasubutu. Unu mndru wa Indian Ocean, atsopvendza masiwani, pia tsanganye pvamoja fanye république ndzima. Au namba pvale Makomori hunu walo wahao wajau. Mana wo wa harimwa wantru kamba nde wa undra ndo watia misingi harimwa ila renieni. Pvapvo na mndru amba karisiweki harimwa ukamba pvale ripare unafasi harimwa idunia ini. Karisiweki hau kamba pvale ritsanganyele rike na nguvu. Maode hali pvalo États-Unis, maode hali pvalo Europe, pvalo na nsi kadha wa kadha faranya. Mana sisi katsodjuwa ya masiwa yani pia, ndangu ula wa Komori, hata Madagascar, hata Maurice, hata La Réunion, hata Seychelles, pia masiwa ni yakamba pvale ufanya daula ndzima. Yo amuta swari de tongwe kamba kora mbie pvani, nasi lazima nani, ramini, halafu risubutu. Na kakara zona, wana watru watsozona meso, inshallah taala. Donc, monsieur Abdoulbar, s'il te plaît, je t'invite à prendre le micro avant monsieur Mlazahe qui va. Notre président Mlazahe qui va clôturer donc notre participation, notre manifestation. On remercie à tout le monde d'être là. Un juste petit rappel de ce que nous amène Azali, hein. Lorsque Azali s'est retiré pendant une dizaine d'années, on croyait qu'il avait fini ses parcours de mercenariat, de coup d'État. Et avec sa malice et sa ruse, il a été manipulé, les politiciens qui étaient là, pour le remettre au pouvoir. On croyait, avec notre foi et notre fibre religieuse, on croyait qu'il allait tout changer et qu'il était devenu un homme sage. Alors on l'a élu en 2016. On l'a élu en 2016 avec beaucoup de difficultés. Vous entendez parler souvent des 104% qui sont issus de ces élections. On pensait que pendant son mandat de 5 ans valable et qui est reconnu, monsieur Azali allait sortir de l'abîme de ces îles comoriennes qui souffrent depuis une cinquantaine d'années. Voilà où il nous amène. Il tue nos enfants. Il laisse propulser la délinquance, l'adultère, des tas de situations pas possibles, la pédophilie, l'alcool et tout. Il se croit musulman, il n'est pas du tout musulman, il ne fait que du mal aux mosquées et partout. Alors, aujourd'hui, Azali doit partir. S'il ne peut pas nous aider à aller plus haut, qu'il arrête de nous tuer, de nous torturer, et qu'il libère nos frères Chamoun, Farhan et Massou. Ngariba yao. Voilà. Retiens compte. Voilà. Juste un nouvel ordre. Qu'on va trouver un daula de haki. Paka daula haki. Mwanao. Le consul Didier, tu ouvres pas lundi matin ici. Sinon, le communauté, il vient pour faire gaffe sur le consul. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Ngariba yao, nasi ngaronesao, kasi kartsi wananyasi wa kabari, wakubali watolwa dahoni hao. Oneshe mwa. Parce que mwamba inu ambassade, consul ya Komori. Yapvo ngariba yao, jusqu'à suku yo, unda daula ya haki ngaridjaribu. Ye kadi di hadje mfumraru habuwe ye nyumba yinu. Ngaridjo redjei, ngari mwone suku ngaridjo humtowa. Kunu kavutsi masauvages ya madwalo hule kiwa wadjukoriwa. Mndru kudjafanya garde à vue la mardi, answabili mndru atsililwa inza. Ilo nge singa siprele bana radjabana. Paka mwadjange fu. Paka mwadjange fu. Haya, marahaba watukufu. Mwono kaya Appel de la Réunion, inu ka mndru kadofanya mzaha hunu, unu ka msha waziliza nyinyi mdingo virema mbo kaya wandru kwatsubuje hunu, hunu hatwari hunu mana hunu kamba ngwafanya wofanya. Voilà. Apam. Ama. Nashile mze wahatru we Fatiha. Ya Komori, idjo ushinda, imediye maesha, ndaye no wananya wontsi pia. Amina, inshallah. Ngarionao upande wahe komba inu, uka hama nde namna Alex yahamba. Inu komba indiano-océanique. Wo wade ulo Komori, ye dictature ilo Komori, yapvo walo La Réunion, wahola nao nizo éclat. Walo Maurice, walo Madagascar, walo wontsi pia, wahola nao nizo mauvaises retombées. Kale urendo handza rambe heshima. Wenge, leo, ye dictature yabaliwa, ya Mali Azali, ikao Mnyezi Mungu ngudjo djaanlia ika, ye salle lo yo yinu, Mnyezi Mungu amtula shawi. Amina. Waitwa ulawa ho handza Mungu, tsena. Ngariwapveshelao marahaba pvanga mwana wa emashababi wa Komori, wahima djana, oharimwa ye capitale ya Moroni, wamwambia Azali ka non, trop, c'est trop, la plaisanterie a assez duré. Wamwambia zo djana, ndaye ne armée yahahe, ye armée fantoche yahahe. Wamwambia yo, ewe nge, karitsina ndrongoo pvanu, izo ndo uka ripveshelea marahaba walo Maore, walo Mwali, walo Ndzuwani, walo Ngazidja, nane diaspora ya baraka. Pvanu mwono Afghanistan, wawana maha 40, ngasina mifumo mili wahisa warenge yentsi yahawo. Epvo nge leo, tsione ukaya, emahangiro mindji, sha narike oharumwa ze mbwana, na insha Allah, ngatsohondana na ushindzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vive les Comores, vive la région indiano-océanique. Donc, on est à la fin là. Donc, merci la Ligue des droits de l'homme. Merci Cimade. Merci Croire et Oser. Et merci Dis-moi. Merci la RRCTC. Et nous vous remercions tous d'être venus ici. Ewa, watukufu wangalizi harumwa ye Opinion Libre de Comores. Manif yahatru apvaha isa ikaza kifu. Yapvo. Ze habari ndo hukaya risisi e drapeau yahe consulat ya Komori iliyo La Réunion pvontsi. Hahukaya drapeau iyo yokoziwa ehikaya sirikali ngiyo, entsi ngiyo. Azali hahibi entsi ya Komori, yahe masiwa yontsi pia haihibi. Apvo nge, sisi hunu, karina humba nafasi. Haina wakati yadjo uko hapvo, sha kun fayakun. Na mimi ngamwambiyo wala wanankabu wahe watsambala tsambala hunu wadingo towe zibwi hunu. Chup! Pvanu sisi mana randaza, ngaritsahao amani. Hauka si wandru wa amani. Sha yeka yamkazana ezibwi zahanyu, ngaridjo humonesa. Ni, voilà. Pvanu ngomono beramu isisiwa. Hauka kapvatsi turanga mono wapvo ndo pvahanu ikao pvandru hapvaka i drapeau, ani isiswa, hauka kapvatsi daula. Voilà. Ngarishiliya. Mwangalizi wahe Opinion Libre Comores. Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasi nizo rangu zamani. Dima uzira za miono, zinu harimwa mtsanganyiho wa uya za haki, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, ridjitowa fidia, riwane mipaka ya Komori. Daima ngasi pia risi wanantsi wa Komori, lazima riteze damu zitsipotee. Ungwana ngasinu, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasi nizo rangu zamani, dima uzira za miono. Shababi risiana pia, waume na washe, shababi risiana pia. Waume na washe, ndo maesha ya usoni yahatru si wanantsi wa Komori. Et vive la diaspora. Merci à tous. Merci à nos frères. Wangalizi wahe Opinion Libre de Comores, ikao apvanu apvo raka ukaza ye manif yahatru, mboshela marahaba mendji ba mka windji swafi, ridjibu wandru na mpartage zi vidéo, ba vraiment ndrongoo zi pvanu, nganyi pvanu. Donc, ngamdjionese mbapvi, ikao mi nde correspondant wa Opinion Libre Comores, ani mwenendo, voilà, ata. Voilà, yapvo watukufu, wakati wasaya tsena, insha Allahu, haina wakati ikao mtsilawa harumwa Opinion Libre Comores, ba haina wakati pvadjoka mba ndrongoo ila yao, reka masihu, reka mtsana, reka asubuhi, ngaridjo mnikani, ngaridjo munishani zo watukufu. Apvo, salamu alaikum, ngaridjo onana tsena, insha Allahu Taala. Kapvadzima na Ikram Ibrahim, hunu harumwa she isiwa sha La Réunion. Kangapvo tafauti ya mba vidéo, mwana namdjo risamihi ba, apvaha ndapvo randzo rifundishiye ndrongoo zinu, kangapvo ndrongoo zatsukiri, mrisamihi watukufu. Haya, apvo salama.